Also Tanja, dat do, dat geet net. Du dees dech elo direkt erëm un. Hues de dat héieren? Oh, elo leeft dat Buerfou bis hannert d'Oueren dobanne ronderëm. Oh Pierrot, Pierrot, bass de schonn esou presséiert? An dann däi Message um Handy, Komm séier heihin, esou séier wéi méiglech. Na cool, ne? Vue dass ech grad hei sinn. Majo. Wéi ech héieren hunn, hunn ech anscheinend eppes mam Fränk. Jo, dat war dem Ben seng Idee. Ja, ja, esou schlecht huet se der jo guer net gefall, ne? Jo, wat soll si anescht maachen? Jo, wat seet dann däin Associé do derzou? Ma deen, dee weess nach guer näischt dovun, dee gëtt et, fréi oder spéit gëtt deen et gewuer. Et ass gutt, ech maache mat. Dann ass dat mulmegt Gefill eben de Fränk. Ech wëll der d'Liewe jo net onnéideg zur Höll maachen. Awer als Konterpartie? Et gëtt keng Konterpartie, Tanja. Jaro, denk un de Ben, du wiers eng gebrache Kreatur, wann him iergendeppes giff zoustoussen. Ma wat soll him dann zoustoussen? Ma Pierrot, et kann een ni wëssen. Ah Meedchen, du hues der Deiwel an der Panz. Raisonnéier pragmatesch, Pierrot, et ass dach alles just nëmme fir däi Jong. Ah, dat ass eng séilesch Tortur, dat doen. Da bass de Papp Du stees der als Mann am Wee, an du bass awer och Mamm, an da stees der als Papp am Wee. Ech sti mer ëmmer selwer am Wee. Oh, dat hues de awer elo schéi gesot, an op déi Manéier hunn ech der direkt zwee mateneen. Reklammen, eng Invitatioun. Fir op en Theaterowend. Nach Reklammen. Ah, hei, Laboratoire national de santé, analyse biologique. Ech mengen, dat do ass Parkinson, oder? Soll ech der vläit hëllefen? Jo, dat wär léif. Maach op an a lies mer et och vir. Ech? Jo, awer lues a mat Gefill. A wann s de bis bei eppes vun 99,99, 99 prozentiger Sécherheet kënns, dann, dajee, da maach et op. Da lies! Dajee! Nee, lies net! Gëff mer mäi Brëll erëm. Ween ass do? Mir kafen näischt! Iwwerraschung, Daddy! Oh nee, dat ass de Ben. Wat mécht deen dann hei? Mir sinn de Pierrot! Oh, an och nach d'Tanja! Nee, nee, ech lies et ewech. Lies et net fir do, dierf et Wouhin verschwannen. dann? Ma schléck et mengetwegen of, knall et an net do et verschwannen. Salut dir zwee, wat seet dann dee Klengen? E Prachtkärelchen, esou ee gëtt et nëmmen eemol op der Welt. Dat kann ech mer virstellen. A weem gläicht en dann? Jo, ech mengen der Mamm oder dem Papp. Et ass e Puppelche wéi zwou Milliounen anerer och, ne? Den huet eréischt zwee Méint, do gläichen se sech nach alleguer. Dem Bop wéi dohinner gespaut. Ech hu Fotoe vun em, wann s de wëlls gär gesinn. Oh la la, uiuiui. Wat heescht do oh la la? Du hues jo héieren, wat d'Tanja gesot huet. E Puppelche mat zwee Méint, dat ass e Puppelche wéi Milliounen anerer. Laboratoire national de santé? Daddy ass krank! Nee, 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 am Géigentéel. Ech hu just geduecht, a mengem Alter, do wär et emol erëm eng Kéier der Zäit, fir e klengen Check-in zu Sandweiler ze man. Check-up! An d'Resultater? Keng Ahnung, mir wollte grad kucken. Mee en huet säi Brëll net dobei, e kann et net liesen. Mä da si mir jo grad richteg komm, ne? Also méi richteg konnt et net sinn, Tanja. Jo, well dat géif mech nawell awer och interesséieren. Ween interesséiert dann da scho? Du kanns jo elo keng Analysen analyséieren. Euh, a wou ass den Ziedel? D'Enveloppe ass eidel. Wéi, d'Enveloppe ass eidel? Ma wou ass en dann? Sichs de vläicht deen heiten, Ah, voilà! Mei, da kuck mol, wat dem Daddy seng Milligrammen an Nanogramme soen. Gitt deen Ziedel mol heihinner, ech hunn nach meng éischt Aen. Mee du kanns dach elo keng Analysen analyséieren. Mee Tanja! Nuckelmaus! Alles an der Rei. Du kanns dat do dann net mat menge Leukozyten a Erythrozyte maachen. An elo? Genau esou wéi et soll sinn. Elo si mir virbei an hanne widder. Familljegeheimnis. Alles an der Rei. Genau esou wéi et soll sinn. Sou, an elo? Ginn ech d'Glieser sichen fir de Schampes. Gi léiwer mat, net datt et erëm Schierbele ginn. Daddy? Jo? Eng ganz brutal an ondiskret Fro. Oh, looss se kommen. Op wéineg méi oder manner geet et net méi un. Wat seet d'Nancy? Gëscht mat him iwwer dech geschwat. Iwwer mech? Majo, ech hat jo gemierkt, dass de nach net ganz ofgeschriwwen has. An als Revanche, well s de dech gutt ëm d'Tanja do gekëmmert has, hunn ech dann no schwéieren an laangen an zéien Diskussiounen d'Nancy erëm sou wäit fir bei dech. A wat sot et? Ma et huet nëmmen drop gewaart. Kanns dech nach erënneren, d'lescht, d'lescht do hat et sech jo e bëssen a mech verkuckt. An dat wor bei deene schwéiere Verhandlunge vu groussem Virdeel. Dat nennt een an der Politik Diplomatie. Eben, an duerfir hunn ech mech grad esou diplomatesch beim Nancy agesat, wéi du deemools mam Tanja. Nancy? Ween ass Nancy? Dat kenns du net, dat ass e Familljegeheimnis. An 't ass alles an der Rei, grad esou wéi et soll sinn, wéi s du soos. A wat hues du dann mat deem Nancy ze dinn? Dat verstees du net, dat ass héijer Politik. Wat soll ech scho vill mat deem Nancy ze dinn hunn? Dat nämmlecht, ech hunn dat nämmlecht gemaach wéi de Papp mat dir, Schnuckelmaus. Hei si mer zesummen um Adventsmaart vum Adventsgrupp, organiséiert vu Fraen a Mammen, zesumme mam Sigel a mat engem ganzer Wull Benevoller, déi all Joer hei schaffen, vum Oktober uns. An da bastele mer owes an eng ganz Woch laang Gëtt intensiv geschafft vu méindes moies bis freides owes a samschdes kënne mer dann eis Saachen hei presentéieren. Dëtt Joer hu mir eisen Erléis fir fir den Île aux Clowns an fir d'Fondatioun Larry Steffen. An ech si frou, dass esou vill Leit hei sinn an dass alleguerten d'Leit scho gutt kaaft hunn. A mir hoffen, dass mer e gudden Erléis hunn. Bon, ech begréissen Iech alleguer ganz häerzlech op dësem klenge Point de presse hei zu Stengefort an der Schoul. Ech wëll am Fong geholl virewech der Gemeng Stengefort, mat un der Spëtzt hirem Buergermeeschter, der Kolleegin an dem Kolleeg aus dem Schäfferot villmools Merci soen, datt mer an dës Pressekonferenz hei an hirer Schoul däerfe maachen. Merci awer och virewech dem President vum Schoulkommissioun, deen der am Virfeld ganz vill bei der Organisatioun vun dësem Point de presse gehollef huet ze organiséieren. Dir wësst, de Kampf géint d'Liewensmëttelverschwendung ass eng Erausfuerderung, déi mir souwuel als Landwirtschaftsminister wéi och als Konsumenteschutzminister un d'Häerz gewuess ass. An ech ginn nit midd fir ze widderhuelen, datt et net ka sinn, datt mer een Drëttel vun de Liewensmëttel, déi weltwäit produzéiert ginn, wechgeheien a gläichzäiteg awer bal eng Milliard Mënschen op der Welt nach ëmmer Honger leiden. D'Anti-Gaspi-Woch, déi mer an Zesummenaarbecht mat de Restaurateure maachen, fänkt haut un an dauert bis en nächste Sonnden. Dës Campagne reit sech an an eis Mobilisatioun Zesumme géint d'Liewensmëttelverschwendung an. Mat dëser Aktioun wëlle mer geziilt déi grouss an déi kleng Konsumenten erreechen An duerfir si mer haut hei an der Schoul zu Stengefort a sinn och immens frou, datt de Claude Meisch äis bei dëser Sensibilisatiounscampagne ënnerstëtzt. Un, mee gläichzäiteg hunn d'Käch awer sech bereet erkläert, an hire respektive Gemengen ee Workshop mat enger Primärschoulklass ze maachen, fir d'Kanner ze sensibiliséieren a se nees de Respekt vun eisen Iesswueren ze léieren an ze weisen, wat alles Iessbares drun ass. Mir mussen nees léieren, de Wäert vun de landwirtschaftleche Produkter ze schätzen an déi ganz Aarbecht, déi derhanner stécht, ze respektéieren. An duerfir fannen ech et extrem wichtig, datt d'Experte vum Fach, also d'Käch, hei mam gudde Beispill virginn an hiert Wësse weiderginn. Wéi se dat maachen, kënne mer elo geschwënn erof an d'Schoulkantin kucke goen. Do ass nämlech grad een Atelier am gaangen ze schaffen, wou eng Schoulklass aus dem Cycle 4, 2 am gaangen ass, een Anti-Gaspi-Menü ze kachen. D'Bildungswiesen ass eigentlech op zwou Pisten hei gefuerdert, wann et drëms geet, de Gaspillage alimentaire anzeschränken, Onnéidegerweis Liewensmëttel, déi oft deier, opwändeg produzéiert goufen, transportéiert goufen, opbereet goufen, dono awer iergendzwousch dann just an der Poubelle erëm ze fannen. Éischtens emol, den Erzéiungsaspekt ass extrem wichteg, fir datt mer an de Schoulen, an de Betreiungsstrukturen deene Jonken, de Kanner, de Jugendleche mat op de Wee ginn, datt dat doten net dat Intelligentst ass, wat ee ka maachen, datt et fir hir Ernährung besser ass, datt et fir hir Portemonnaie dono spéider besser ass, op dat opzepassen, wat een akeeft, wéi ee consomméiert, wéi een zoubereet, wéi een ësst, wéi een seng Gestioun vu senge Liewensmëttel och iwwer eng Woch doheem muss gestalten. Wann een dat net gewise kritt, dann ass et dono sécherlech schwiereg, wann ech, wann ech als jonke Student oder als Jonken, deen dann iergendwann enk eegestänneg ass, dat dote muss doheem maîtriséieren. Mir kache jo och ganz vill an de Schoulen, an de Maisons Relaisen, dat ënnert der Autoritéit vun de Gemenge respektiv aneren Träger steet, mä awer och an de Lycéeën, op der Uni si richteg grouss Kichen, professionell Kichen, wou och richteg vill gekacht gëtt, giess gëtt. An natierlech och, wann een net oppasst, ganz vill dono ewechgehäit géing ginn. Mee. De Minister huet erkläert, datt och an de Kiche vun de Lycéeën an an der Uni an Zukunft no den Direktive vun Anti-Gaspi gekacht gëtt. Et soll versicht ginn, Menüen ze proposéieren, déi d'Studente gär iessen, fir esou Offall ze vermeiden. Voilà, dans le poireau, donc les gens souvent ils mangent que l'intérieur, le jaune, le blanc, et ça s'arrête là. Ici, souvent les gens jettent ça. Mais ça, c'est une partie qui est très bonne et qui est très comestible. Il faut tout simplement la tailler vraiment bien fine, et là, vous aurez pas de problème. Voilà, normalement les gens ils commencent à utiliser le poireau là. Tout ça, c'est pas utilisé. Vous allez voir que ça se mange aussi bien que le reste et c'est aussi bon. On peut tout réutiliser, que ce soit dans un potage. Tant que la carotte a bien été lavée, qu'elle a bien été déterrée, qu'il n'y a plus de risque, on peut utiliser tous ces produits-là sans problème. Mir haten haut déi grouss Chance fir den Här Minister Fernand Etgen an de Minister Claude Meisch hei ze empfänken. fir déi nei Campagne Anti-Gaspillage unzefänken am ganze Lëtzebuerger Land, wat d'Schoulkantinnen ugeet. Mir wëssen, dass mer iwwerall vill Alimenter ewechgeheien an och d'Stengeforter Gemeng wäert sech un dee Projet drunhänken, fir esou mann wéi méiglech Gaspillage ze maachen an eiser Restaurant hei an der Maison Relais. Fir eis ass et wichteg, dass mer mat de Kanner kucken a mat den Enseignante kucken, fir eng Mobilisatioun ze maache vu jiddwerengem. fir esou mann wéi méiglech Alimenter ewechzehalen. Ech mengen, d'Denrée alimentairen ass eppes Wäertvolles. Et ass nit nëmmen dat Ewechgeheitent, mee et ass och déi Fläch, déi gebraucht gëtt, fir dat Ganzt unzebauen. An deen, deen interesséiert ass, kënn ganz gären op www.antigaspillage.lu kucke goen an do kritt e ganz, ganz flott a sënnvoll Informatiounen. De President vun der Entente vun de Stengeforter Veräiner, Guy Laroche, huet d'Leit um Chrëschtmaart begréisst an der Gemeng Merci gesot fir d'Ënnerstëtzung duerch d'Gemengeservicer. De Buergermeeschter huet dann de Programm vun der fofzéngter Editioun vum Chrëschtmaart virgestallt a sech erfreet gewisen, dass sech nees 12 Clibb aus der Gemeng bedeelegt hunn. Och en etlech Handwierksstänn waren nees dobäi. Am Kader vun der fofzéngter Editioun gouf dann och eng Feierplaz installéiert an d'Chalete goufe mat neie flotte Stäre gerëscht. Den Erléis ass dëst Joer fir d'CSI Lëtzebuerg an d'Kannerduerf.